to my channel. I'm Mrs. Gonzalez, and I am so happy that you are tuning in again for another week of story time. If you're new to my channel, welcome. Each week, I share a different bilingual story for children. And if you're enjoying the content and you love all the stories, please consider liking, sharing, and subscribing. The Grouchy Ladybug, La Mariquita Malhumorada, by Eric Carle. Era de noche y las luciérnagas bailaban alrededor de la luna. It was night and some fireflies danced around the moon. A las 5 de la mañana salió el sol. Una simpática mariquita apareció volando por la izquierda. Vio una hoja con muchísimos áfidos y decidió comérselos para el desayuno. En ese momento, una mariquita malhumorada apareció por la derecha. Ella también había visto los áfidos e igualmente se los quería desayunar. At 5 o'clock in the morning, the sun came up. A friendly ladybug flew in from the left. It saw a leaf with many aphids on it and decided to have them for breakfast. But just then, a grouchy ladybug flew in from the right. It too saw the aphids and wanted them for breakfast. Good morning, said the friendly ladybug. Go away, shouted the grouchy ladybug. I want those aphids. We can share them, suggested the friendly ladybug. No, they're mine, all mine, screamed the grouchy ladybug. Or do you want to fight me for them? Good morning. Muy buenos días, dijo la mariquita simpática. ¡Fuera de aquí! Le gritó la mariquita malhumorada. ¡Esos áfidos son míos! ¡Podemos compartirlos! Le sugirió la mariquita simpática. ¡No! ¡Son míos! ¡Solamente míos! Gritó la mariquita malhumorada. ¿O es que quieres que peleamos por ellos? Muy buenos días. Si tanto insistes, respondió dulcemente la mariquita simpática, mirándola fijamente a los ojos. La mariquita malhumorada, menos segura de sí misma, dio un paso atrás y dijo, ¡Ay, no! No eres lo bastante grande para pelear conmigo. Entonces, ¿por qué no buscas a alguien más grande? Es justo lo que haré. Chilló la mariquita malhumorada. Ya verás. Y dicho esto, se hinchó toda y se fue volando. ¡Fuera de aquí! If you insist, answered the friendly ladybug sweetly. It looked the other bug straight in the eye. The grouchy ladybug stepped back. It looked less sure of itself. Oh, you're not big enough for me to fight, it said. Then why don't you pick on somebody bigger? I'll do that, screeched the grouchy ladybug. I'll show you. It puffed itself up and flew off. Go away! At 6 o'clock, it met a yellow jacket. Hey, you! Said the grouchy ladybug. Wanna fight? If you insist, said the yellow jacket, showing its stinger. Oh, you're not big enough, said the grouchy ladybug, and flew off. A las 6 en punto, divisó un avispón. Oye tú, le dijo la mariquita malhumorada.
¿Quieres pelear conmigo? Si tanto insistes, dijo el avispón, mostrándole su aguijón. ¡Ay, no! No eres lo bastante grande, le dijo la mariquita malhumorada, y se fue volando. At 7 o'clock, it met a stage beetle. Hey, you, said the grouchy ladybug. Wanna fight? If you insist, said the stage beetle, opening its jaws. Oh, you're not big enough, said the grouchy ladybug, and flew off. A las 7 en punto, vio un ciervo volante. Oye tú, le dijo la mariquita malhumorada. ¿Quieres pelear conmigo? Si tanto insistes, dijo el ciervo volante, a la vez que abría sus mandíbulas. ¡Ay, no! No eres lo bastante grande, le dijo la mariquita malhumorada. Y se fue volando. A las 8 en punto, se encontró con una mantis religiosa. ¡Oye tú!, le dijo la mariquita malhumorada. ¿Quieres pelear conmigo? Sin tanto insistes, dijo la mantis religiosa, acercando sus largas patas delanteras. ¡Ay, no! No eres lo bastante grande, le dijo la mariquita malhumorada, y se fue volando. At 8 o'clock, it came across a praying mantis. Hey, you, said the grouchy ladybug. Wanna fight? If you insist, said the praying mantis, reaching out with its long front legs. Oh, you're not big enough, said the grouchy ladybug, and flew off. A las 9 en punto, casi choca contra un gorrión. Oye tú, le dijo la mariquita malhumorada. ¿Quieres pelear conmigo? Sin tanto insistes, dijo el gorrión, abriendo su afilado pico. ¡Ay, no! No eres lo bastante grande, le dijo la mariquita malhumorada. Y se fue volando. At 9 o'clock, it almost flew into a sparrow. Hey, you, said the grouchy ladybug. Wanna fight? If you insist, said the sparrow, opening its sharp beak. Oh, you're not big enough, said the grouchy ladybug, and flew off. A las 10 en punto, vio una langosta con grandes pinzas. Oye, tú, le dijo la mariquita malhumorada. ¿Quieres pelear conmigo? Si tanto insistes, dijo la langosta, abriendo sus pinzas. ¡Ay, no! No eres lo bastante grande, le dijo la mariquita malhumorada, y se fue volando. At 10 o'clock, it saw a lobster. Hey, you, said the grouchy ladybug. Wanna fight? If you insist, said the lobster, stretching its claws. Oh, you're not big enough, said the grouchy ladybug, and flew off. At 11 o'clock, it bumped into a skunk. Hey, you, said the grouchy ladybug. Wanna fight? If you insist, said the skunk, starting to lift its tail. Oh, you're not big enough, said the grouchy ladybug, and flew off. A las 11 en punto, vino a dar con una mofeta. Oye tú, le dijo la mariquita malhumorada. ¿Quieres pelear conmigo? Si tanto insistes, repuso la mofeta, alzando la cola. ¡Ay, no! No eres lo bastante grande, le dijo la mariquita malhumorada, y se fue volando. A las 12 del mediodía, divisó una boa constrictora. ¡Oye tú!, le dijo la mariquita malhumorada.
¿Quieres pelear conmigo? Si tanto insistes, dijo la serpiente, espera a que termine mi almuerzo. ¡Ay, no! No eres lo bastante grande, le dijo la mariquita malhumorada, y se fue volando. At 12 noon, it spotted a boa constrictor. Hey, you, said the grouchy ladybug. Wanna fight? If you insist, said the snake, right after lunch. Oh, you're not big enough, said the grouchy ladybug, and flew off. A la una en punto, descubrió una hiena. ¡Oye tú!, le dijo la mariquita malhumorada. ¿Quieres pelear conmigo? Si tanto insistes, repuso la hiena, riéndose burlonamente y mostrándole los dientes. ¡Ay, no! No eres lo bastante grande, le dijo la mariquita malhumorada, y se fue volando. At 1 o'clock, it happened upon a hyena. Hey, you, said the grouchy ladybug. Wanna fight? If you insist, said the hyena, laughing eerily and showing its teeth. Oh, you're not big enough, said the grouchy ladybug, and flew off. A las 12 en punto, se encontró con un gorila. Oye tú, le dijo la mariquita malhumorada. ¿Quieres pelear conmigo? Si tanto insistes, repuso el gorila, golpeándose el pecho. ¡Ay, no! No eres lo bastante grande, le dijo la mariquita malhumorada. Y se fue volando. At 2 o'clock, it met a gorilla. Hey, you, said the grouchy ladybug. Wanna fight? If you insist, said the gorilla, beating its chest. Oh, you're not big enough, said the grouchy ladybug, and flew off. A las 3 en punto, se halló frente a frente con un rinoceronte. Oye tú, le dijo la mariquita malhumorada. ¿Quieres pelear conmigo? Si tanto insistes, repuso el rinoceronte, bajando el cuerno. ¡Ay, no! No eres lo bastante grande, le dijo la mariquita malhumorada, y se fue volando. At 3 o'clock, it ran into a rhinoceros. Hey, you, said the grouchy ladybug. Wanna fight? If you insist, said the rhinoceros, lowering its horn. Oh, you're not big enough, said the grouchy ladybug, and flew off. A las 4 en punto, se encontró con un elefante. Oye tú, le dijo la mariquita malhumorada. ¿Quieres pelear conmigo? Si tanto insistes, repuso el elefante, levantando la trompeta y mostrándole los colmillos. ¡Ay, no! No eres lo bastante grande, le dijo la mariquita malhumorada, y se fue volando. At 4 o'clock, it encountered an elephant. Hey, you, said the grouchy ladybug. Wanna fight? If you insist, said the elephant, raising its trunk and showing its big tusks. Oh, you're not big enough, said the grouchy ladybug, and flew off. A las 5 en punto, vio una ballena. Oye tú, le dijo la mariquita malhumorada. ¿Quieres pelear conmigo? Pero la ballena ni siquiera le respondió. De todos modos, no
eres lo bastante grande, le dijo la mariquita malhumorada, y se fue volando. At 5 o'clock, it met a whale. Hey, you, said the grouchy ladybug. Wanna fight? But the whale did not answer at all. You're not big enough anyway, said the grouchy ladybug and flew off. At 5:15, the grouchy ladybug said to one of the whale's flippers, Hey you, wanna fight? A las 5:15, la mariquita malhumorada le dijo a una de las aletas de la ballena, Oye tú, ¿quieres pelear conmigo? But it got no answer, so it flew on. Como no obtuvo respuesta, se fue volando. At 5:30, the grouchy ladybug said to the whale's fin. A las 5:30, la mariquita malhumorada le dijo a la aleta del lomo de la ballena. Hey you, wanna fight? Oye tú, ¿quieres pelear conmigo? But it got no answer, so it flew on. Como no obtuvo respuesta, se fue volando. At 5:45, the grouchy ladybug said to the whale's tail, Hey you, wanna fight? A las 6:15, la mariquita malhumorada le dijo a la cola de la ballena, Oye tú, ¿quieres pelear conmigo? And the whale's tail gave the grouchy ladybug such a slap. Y la cola de la ballena le dio tal sopetón a la mariquita malhumorada. Que esta voló a través del mar y de la tierra. That it flew across the sea and across the land. At 6:00, the grouchy ladybug arrived right back where it had started from. Thank you. A las 6:00, la mariquita malhumorada llegó exactamente al mismo lugar de donde había partido. Muchísimas gracias. Así que estás de vuelta, le dijo la mariquita simpática. Debes estar hambrienta. Todavía quedan algunos áfidos. Puedes comértelos para la cena. Muchísimas gracias, le respondió la mojada, cansada y hambrienta mariquita. De nada. Ah, here you are again, said the friendly ladybug. You must be hungry. There are still some aphids left. You can have them for dinner. Oh, thank you, said the wet, tired, and hungry ladybug. You're welcome. Soon all the aphids were gone. Thank you, said the leaf. You are welcome, answered both ladybugs, and they went to sleep. The fireflies, who had been sleeping all day, came out to dance around the moon. Muy pronto no quedó ni un solo áfido. Muchas gracias, dijo la hoja. De nada, respondieron las dos mariquitas. Y se fueron a dormir. Y las luciérnagas que habían estado durmiendo durante todo el día salieron nuevamente a bailar alrededor de la luna.
The end. Or we can say a Spanish chant that sounds something like this. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. I hope you enjoyed the story. Please comment below to let me know who was your favorite character and what was your favorite part of the story. And if you haven't already, please hit like, share, and subscribe. Be sure to visit our website to register for a free class. Link in the description below. Until next time, adios!